Plus, juicy celebrity gossip. Is Heidi Klum pregnant? So true. Rob P. mobbed in broad daylight. We were there with you. E-News, weeknights on E! Elnet to miłość mojego życia. A wiecie dlaczego? L'Oréal Paris. Szpagat już zrobił. Szczotką jest tak subtelna, nie skleja włosów i doskonale je utrwala. Dla mnie to najlepszy lakier na świecie. L'Oréal Paris, lakier gwiazd. I gwiazda wśród lakierów. Jesteś tego warta. A to jest ze skórką, bo nie możesz. Muszę to obrzeć. W życiu, jak dla każdej mamy, najważniejsze jest dla mnie rodzina. Hej! Jeśli nie wyraźnie i obawiam się, że będę chorować poważniej, wtedy profilaktycznie podaję rutinoskory. W momentach, kiedy nasza rodzina zaczyna chorować, nie ma czasu na eksperymenty, dlatego sięgamy po sprawdzony środek. Rutinoskory po raz pierwszy poznałam tak naprawdę jako mała dziewczynka. Ja nóż wezmę ci i obiodę, co? Mogę? Czy nie? Ja prostata. To nam wszystkim wyjdzie na zdrowie. Pięknie, synek, pięknie stoisz. W szpagacie stoisz? O, Benz. Benz. Zdrowo? To może dodam ją też do Benz. ocen. To nam wszystkim wyjdzie na zdrowie. Kostka do smaku miniatyr. Wszystkim wyjdzie na zdrowie. Oto początek. Benz. No wstawaj. No.